Anne. Ya ananın da senin de ne var gene ya? Anne ben Van kedisi miyim yoksa Sibirya kedisi miyim? Valla anneciğim seni Suriye'den getirdik. O neyle ben Suriyeli miyim şimdi? Sen kendini cins bir kedi mi sanıyorsun? Hiç aynaya bakmadın mı? Uzatma kablosuna benziyorsun aynı. La üstümden kalksana boğulacağım. Ay. Bir daha ne el kaldıracak mısın? Pes mi ha? La Amerikan güreşi mi oynuyoruz burada? Senin gibi annem olacağına bir tane fincan takımım olsaydı daha iyiydi aminim. Abo anne Allah'ını seversen kalk gözünün önü karardı şerefsizim. Ayten mırracanımla kavt ettim. Aha baban geldi. Ne oluyor lan burada? Baba iyi ki geldin. Annem kulağıma bıçak sokup çevirdi. Abo vallahi yalan söylüyor Şefik. Allah belanı versin Ayşe. Baba bir de dedi ki akşam babanla ikinizin üstüne bal döküp kazığın üstüne oturtacağım dedi. Ay üstüme iyilik sağlık. Baba sevdiğin herkes ölecek.